Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina faman yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih melimpahkan rahmat dan nikmatnya. Kita bersyukur dengan mengucapkan Alhamdulillahirrabbilalamin. Kemudian tidak dapat pula bersalawat kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, dan bersalam kepada Rasulullah dengan mengucapkan Assalamu alaika ya Rasulullah. Alhamdulillah kita dapat kembali meneruskan pengajian tafsir ayat-ayat suci Al-Quran yang insyaallah kita akan teruskan kepada ayat yang ke-77, 78, 79 dan 80 dari Surah Hud, yaitu menerangkan tentang kisah satu lagi, yaitu kisah yang kelima dari kisah-kisah yang sudah kita ikuti sebelum ini dari Surah Hud, yaitu kisah tentang Nabi Luth alaihi salam. Nabi Luth alaihi salam masih sezaman dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Luth adalah anak saudara Nabi Ibrahim, kemenakan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Luth alaihi salam diutus kepada kaum yang tinggal di negeri Sodom atau Sodom. Sekarang negeri itu berada di negara Yordania, yaitu dekat dengan Laut Mati atau Danau Mati, tidak jauh dari Danau Mati, dan masih ada sisa-sisa dari peninggalan kaum Nabi Luth itu, bekas kehancuran negeri itu. Negeri itu dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hukuman atau siksaan disebabkan karena perbuatan tercela yang dilakukan oleh penduduk negeri Sodom, yaitu kaum Nabi Luth alaihi salam, yaitu mereka menyembah berhala, yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada lagi perbuatan mereka yang terkutuk dan tercela, yaitu menyukai kaum sejenis, yaitu laki-laki menyukai laki-laki, perempuan menyukai perempuan. Kalau pada hari ini disebut mereka itu adalah golongan LGBT. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan tentang kisah Nabi Luth alaihissalam yang diutus kepada penduduk negeri Sodom di dalam Surah Hud ini adalah untuk dijadikan sebagai pelajaran, yaitu pelajaran bahwasanya setiap perbuatan yang tercela, yang terkutuk, apabila dinasehati tidak mau berubah, apabila diperingatkan tidak mau berubah, maka tidak ada yang mereka tunggu kecuali kehancuran dan kebinasaan. Kebinasaan yang ditetapkan ke atas kaum yang tinggal di negeri Sodom itu adalah Allah balikkan negeri itu, aliyaha safilaha, atasnya ke bawah, bawahnya ke atas. Setelah mereka dihujani dengan hujan batu dari langit, yang hujan batunya itu batu yang sangat panas sekali. Kemudian mereka mati bergelimpangan. Padahal mereka sudah diperingatkan oleh Nabi Luth alaihi salam supaya mereka mengikuti kebenaran, supaya mereka mengikuti petunjuk. Tetapi mereka menentang Nabi Luth alaihi salam. Mereka menantang dengan mengatakan, "Kalau engkau benar wahai Luth, maka i'tina bi'adzabillah in kunta minas shadiqin." Datangkan kepada kami azab Allah yang kamu ancamkan itu jika kamu adalah termasuk ke dalam golongan orang-orang yang benar dalam menyampaikan pesan. Kalau memang iya, timpakan ke atas kami azab. Berarti mereka sudah menunjukkan keangkuhan dan kesombongan. Maka semakin manusia itu angkuh dan sombong, maka semakin cepat kehancuran dan kebinasaannya. Inilah yang akan kita pelajari, yaitu dari kisah Nabi Luth yang diutus kepada kaum yang menempati negeri Sodom di surah Hud ini. Kemudian yang menjadi penekanan, karena kisah Nabi Luth ini bukan hanya di surah Hud ini saja. Kisah Nabi Luth ini ada di surah Al-A'raf, ada di surah Al-Ankabut, ada di surah-surah yang lain ada. Banyak ayat yang berkaitan dengan kisah Nabi Luth ini, hampir 80 ayat. Jadi bertabur di surah-surah Al-Quran. Nah, para ulama memperhatikan di mana kisah Nabi Luth itu disampaikan, umpamanya di surah Hud. Memang di surah yang lain ada juga menceritakan tentang kisah Nabi Luth, tetapi di setiap kali penyampaian itu ada penyampaian yang bersifat khusus yang tidak ada di tempat lain, atau ada penjelasan yang baru yang tidak ada di penyampaian yang sebelumnya. Umpamanya di surah Hud ini penyampaian lebih khusus adalah kepada kaum Nabi Luth alaihi salam yang akan melakukan perbuatan yang tercela dengan tamu yang datang ke rumah Nabi Luth alaihissalam, dan tamu itu adalah malaikat. Nah, tapi mereka tak mengetahui itu malaikat yang menjelmakan diri sebagai manusia dengan bentuk pemuda yang tampan, yang gagah. Maka ketika mereka melihat bahwasanya ada pemuda yang ganteng, tampan di rumah Nabi Luth, maka mereka beramai-ramai datang ke rumah Nabi Luth untuk melakukan perbuatan yang tercela dengan tamu-tamu Nabi Luth alaihissalam. Maka Nabi Luth ketika itu menyampaikan kepada mereka bahwasanya jangan cemari kehormatanku dengan mengganggu tamu-tamuku, karena mengganggu tamu yang datang ke rumah kita sama dengan mengganggu kita sebagai ahlul bait, yaitu yang bertanggung jawab untuk menjaga, melindungi tamu-tamu. Nah, apabila kita kaitkan dengan kisah sebelum ini, yaitu kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, juga berkaitan dengan tamu-tamu dari kalangan malaikat, karena malaikat yang datang ke rumah Nabi Ibrahim adalah juga malaikat yang datang ke negeri Sodom yang akan menghancurkan, membinasakan negeri tersebut, dan akan menyiksa, menghukum penduduk negeri tersebut. Jadi malaikat yang datang itu adalah malaikat yang sama. Bedanya adalah malaikat datang ke rumah Nabi Ibrahim membawa berita gembira, karena Nabi Ibrahim akan mendapatkan anak, yaitu Ishak, dan selepas Ishak yaitu cucu Nabi Ibrahim, anak Nabi Ishak itu adalah Nabi Yakub alaihissalam. Tapi malaikat itu datang ke rumah Nabi Luth alaihi salam bukan menyampaikan berita gembira, tetapi menyampaikan berita tentang hukuman Allah yang akan ditimpakan ke atas kaumnya karena kaumnya yang tidak mau menerima kebenaran. Jadi ada kaitannya juga antara kisah Nabi Luth yang datang selepas kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu sama-sama berkaitan dengan rasul-rasul yang diutus oleh Allah dari kalangan malaikat yang menjelmakan diri sebagai manusia. Negeri berbeda, yaitu negeri yang ditempati oleh Nabi Ibrahim, yaitu Palestina, sementara negeri yang ditempati oleh Nabi Luth adalah Yordania sekarang ini. Jadi beda ya. Jadi yang satu adalah di baratnya Laut Mati atau Danau Mati, yang satunya lagi adalah di timurnya Danau Mati. Dua negeri yang berbeda. Nah, pelajaran bagi kita adalah apabila berbuat baik, melakukan ketaatan, mendekatkan diri kepada Allah seperti Nabi Ibrahim dan ahli keluarga Nabi Ibrahim, maka janji Allah adalah akan diberikan balasan kebaikan. Maka berita gembira untuk Nabi Ibrahim. Adapun siapa yang melakukan kejahatan, melakukan perbuatan yang tercela, maka ia akan menerima hukuman, karena Allah akan menegakkan keadilan. Yang berbuat baik mendapatkan balasan kebaikan, yang berbuat jahat maka ia akan menerima hukuman. Maka ke atas kaum Nabi Luth, mereka itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia tentang 4 ayat. Dan kisah Nabi Luth alaihissalam ini kita akan sampaikan dalam 2 pertemuan. Ini adalah pertemuan yang pertama, dan nanti setelah ini pertemuan yang kedua, masih lagi tentang kisah kaum Luth, tapi kesudahan mereka, yaitu kehancuran dan kebinasaan mereka. Selanjutnya kita pindah ke tafsir ayat. Namun sebelum kita sampai ke tafsir ayat, sebagaimana biasa kita akan membaca ayat terlebih dahulu, karena kita ingin mendapatkan pahala dari setiap huruf yang kita baca. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا وَقَالَ هَذَا يَوْمٌ عَصِيبٌ وَجَاءَهُ قَوْمُهُ يُهْرَعُونَ إِلَيْهِ وَمِنْ قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ قَالَ يَا قَوْمِ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِي فِي ضَيْفِي Alaysa minkum rajulur rasyid? Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwah aw awi ila ruknin syadid. Sampai ayat 40 saja. Allah berfirman, walamma, kita terjemahkan secara harfiah, tujuannya supaya kita lebih dekat dengan ayat dan nanti lebih mudah bagi kita untuk memahami kandungan ayat. Walamma, dan ketika, ja'at, telah datang, rusuluna, rasul-rasul kami, rasul-rasul, utusan-utusan kami yang dimasukkan di sini adalah para malaikat yang menjelmakan diri seperti manusia, yaitu yang berusia muda. Lutan, kepada Nabi Luth alaihi salam. Si'a bihim, si'a, Nabi Luth itu merasa susah, bihim, dengan kedatangan mereka. Mengapa Nabi Luth merasa susah dengan kedatangan mereka? Nanti kita sampaikan dalam tafsir. Wadhaqa bihim, dan merasa sempit. Jadi dadanya itu terasa sempit dengan kehadiran mereka. Wadhaqa bihim dzar'a. Wa qala, dan Nabi Luth berkata, hadza, ini, yaitu kejadian ini, pada hari ini adalah yaumun asib, hari yang sangat berat sekali. Asib, syadid, maknanya susah sekali. Wah, ini susah sekali ini. Tamu datang, tamu yang datang ini laki-laki tampan, muda, kemudian kaum pula suka kepada laki-laki yang muda untuk melakukan perbuatan yang tercela. Itu membuat Nabi Luth alaihissalam menjadi susah, kemudian dada terasa sempit, dan itu adalah hari yang berat dijalani oleh Nabi Luth alaihissalam. Kemudian diterangkanlah gambaran seperti apa yang berlaku. Waja'ahu, dan datang kepadanya kepada Nabi Luth qaumuhu, kaumnya. Jadi kaum-kaum itu datang ke rumah Nabi Luth alaihi salam. Yuhra'una ilaihi, bergegas mereka itu datang ke rumah Nabi Luth alaihi salam. Wa min qablu, dan sebelumnya kanu adalah mereka ya'maluna, melakukan perbuatan as-sayyi'at, yang jahat. Sebelumnya mereka melakukan perbuatan yang jahat. Oh, berarti sudah menjadi kebiasaan mereka melakukan perbuatan yang jahat semenjak dahulu. Bukan pada hari itu saja, sebelum-sebelumnya. Oh, berarti dah menjadi budaya, budaya yang tercela di kaum itu. Qala, maka berkatalah Nabi Luth alaihi salam, ya qaumi, wahai kaumku, haula'i, mereka ini, banati, anak-anak perempuanku, hunna, mereka itu athhar lakum, adalah lebih suci, yang suci maksudnya untuk kamu. Nah, ini dia yang suci, yang baik, yang halal untuk kamu, yaitu anak-anak perempuan. Maka kalau berkeinginan juga, berkeinginanlah dengan anak perempuan, jangan dengan anak laki-laki. Fattaqullah, maka bertakwalah kepada Allah. Wala tuhzuni, dan janganlah kamu menghinakanku atau mencemari kehormatanku, fi daifi, yaitu dengan mengganggu tamu-tamuku. Alaisa minkum, apakah tidak ada dari kalangan kamu rajulun, lelaki rasyid, yang berakal? Kalau berakal, tak akan mungkinlah mau laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, dan tak akan mungkinlah mengganggu tetamu. Pasti orang yang berakal akan memuliakan tetamu. Baik. Qalu, mereka berkata, laqad alimta, sesungguhnya kamu wahai Luth telah mengetahui, malana, tidak ada pada kami, fi banatika, pada anak-anak perempuanmu, min hak, keinginan. Oh, jadi dia tak ada keinginan untuk menikahi anak-anak perempuan. Wa innaka, dan sesungguhnya kamu, la ta'lamu, sungguh kamu mengetahui, ma nurid, apa yang kami inginkan. Nah, apa yang kami inginkan adalah kami inginkan laki-laki, bukan perempuan. Allahu Akbar. Kita baca terus ayat yang keempat lagi. Qala, Nabi Luth berkata, lau, kalaulah atau jikalau, anna, sesungguhnya, li, bagiku, bikum, terhadap kamu, kuwatan, kekuatan. Kalau aku punya kekuatan, aku akan halang kamu untuk mengganggu tamu-tamuku. Atau awi, aku dapat berlindung, ila ruknin, ke keluarga syadid, yang punya kekuatan. Jadi kalau ada keluarga yang punya kekuatan, maknanya punya kehormatan, punya keagungan, bisa menghalang perbuatan kamu semua, aku akan minta tolong, minta perlindungan kepada keluarga tersebut. Tapi aku tidak punya kekuatan, juga tidak punya keluarga yang bisa menolong. Maka kalaulah punya, tentu aku akan menghalang apa yang kamu inginkan, yaitu melakukan perbuatan yang tercela dengan kaum sejenis. Kita baca dari pangkal ayat langsung, dari ayat yang ke-77. Kemudian setelah itu kita pindah ke tafsir ayat. Dan ketika rasul-rasul kami, yaitu malaikat, datang kepada Nabi Luth alaihissalam, maka Nabi Luth merasa susah hati terhadap kedatangan mereka itu, dan dada Nabi Luth terasa sempit. Dan Nabi Luth berkata, hari ini adalah hari yang sangat berat sekali. Dan kaum Nabi Luth datang ke rumah Nabi Luth, ke hadapan Nabi Luth dengan bergegas, dan adalah mereka itu dari dahulunya melakukan perbuatan yang tercela. Berkatalah Nabi Luth alaihi salam, wahai kaumku, mereka ini adalah anak-anak perempuanku, maka nikahilah mereka, itu adalah lebih baik, lebih suci bagimu. Bertakwalah kepada Allah dan jangan hinakan aku, jangan cemari kehormatanku dengan mengganggu tamu-tamuku. Apakah tidak ada dari kalangan kalian lelaki yang berakal? Mereka berkata, sesungguhnya kamu, wahai Luth, telah mengetahui bahwasanya kami tidak berkeinginan terhadap anak-anak perempuanmu. Sesungguhnya kamu mengetahui apa yang kami inginkan. Nabi Luth berkata, kalau sesungguhnya aku memiliki kekuatan atau aku bisa meminta perlindungan kepada keluarga yang memiliki kekuatan untuk melindungi, niscaya aku akan melindungi tamu-tamuku ini, dan aku akan mengalahkanmu atau menghadapimu sehingga kamu tidak mengganggu tamu-tamu yang datang ke rumahku. Kira-kira begitulah kalau kita panjangkan, karena jawaban dari lau yang ada dalam ayat ini tak ada, tidak disebutkan. Jadi ketika tidak ada itu, jawabus syartnya itu tidak ada. Jadi ketika tidak ada, maka kita berikan penjelasan supaya mudah untuk memahami ayatnya. Baik, jadi 4 ayat yang akan kita pelajari pada kesempatan ini adalah lanjutan dari kisah, yaitu apabila sebelum ini kisah Nabi Ibrahim dan sekarang pula kisah Nabi Luth alaihissalam, maka kita mendapatkan lagi kisah baru di dalam surah Hud ini. Dan mudah-mudahan dari kisah ini kita mendapatkan pelajaran yang sangat berharga. Adalah setiap yang melakukan kesalahan, yang melakukan kejahatan, maka akan menerima hukuman siksaan dari Allah Subhanahu wa taala, orang per orang atau satu bangsa sekalipun. Bahkan penduduk satu negeri sekalipun, apabila mereka melakukan kejahatan, maka mereka akan dibinasakan. Bahkan negeri yang mereka tempati itu pun juga akan dibinasakan, seperti yang berlaku kepada kaum Nabi Luth, kepada negeri yang ditempati oleh kaum Nabi Luth alaihissalam. Mereka dihujani dengan hujan batu dari langit. Bahkan sebelum mereka dibinasakan dengan hujan batu, terlebih dahulu mereka menjadi buta. Kemudian negeri yang didiami dibalikkan oleh Allah, atasnya ke bawah dan bawahnya ke atas. Mudah-mudahan insyaAllah dengan kisah Nabi Luth ini kita mengambil pelajaran, karena yang melakukan perbuatan tercela seperti kaum Nabi Luth dahulu ada pada hari ini. Bahkan mereka dengan mengatakan ini adalah hak asasi, kemudian mereka mengatakan ini adalah kecenderungan mereka yang mesti dihormati. Kemudian mereka tidak bisa menerima orang lain yang mengganggu mereka. Kalau ada orang lain yang mengganggu mereka, mereka akan mengatakan ini intoleran, ini tidak punya toleransi kepada kami. Bahkan mereka dengan terang-terangan menyatakan bahwasanya tidak ada kesalahan untuk melakukan pernikahan sejenis. Bahkan ada beberapa negara yang kepala negaranya itu kawin sejenis, laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Mereka menyatakannya bahwasanya tidak ada kelainan apa-apa, padahal sebenarnya itu adalah tabiat yang sungsang. Sungsang maknanya tabiat yang bertentangan dengan fitrah manusia. Maka perbuatan mereka itulah perbuatan yang sangat keji sekali. Kaum Nabi Luth dahulu adalah kaum yang pertama kali melakukan kejahatan yang tercela itu. Dalam Al-Quran disebut dengan perkataan fahishah. Fahishah adalah perbuatan yang sangat terkutuk, yang belum pernah ada manusia sebelumnya melakukan. Mereka itulah pertama kali melakukan. Jadi orang sekarang ini sebagai yang mengikuti kelainan, kecenderungan yang pernah dahulu ada pada kaum Nabi Luth alaihissalam. Jadi kalau mereka mengikuti kaum yang sesat itu, apabila kaum yang sesat itu dihukum oleh Allah dengan hukuman yang mematikan, maka mereka yang mengikuti itu pun pada hari ini akan mendapatkan hukuman yang mematikan, menghinakan. Dan itu disebut sebagai sunnatullah, yaitu ketetapan Allah. Ketetapan Allah yang tidak akan pernah berganti dan tidak akan pernah menyimpang. Maka jangan dilihat ini adalah fenomena yang biasa-biasa saja. Enggak, ini fenomena yang tercela, mesti dikutuk, mesti dikeji. Karena pada hari ini kita dengar juga ada pula yang membelanya dari kalangan akademisi pula, bergelar profesor doktor pula. Akademisi apa yang seperti ini? Bertentangan dengan isi kitab suci. Jelas-jelas dalam kitab suci Al-Quran adalah perbuatan yang terkutuk, maka mesti dicela. Dan adalah penyakit apabila itu berlaku di tengah masyarakat dan mesti disembuhkan, bukan dibiarkan, bahkan dilindungi atas nama HAM. Tidak, itu salah kaprah namanya. Maka orang-orang yang berilmu mesti menyampaikan ilmu. Amar ma'ruf nahi mungkar, yang baik kita sampaikan, itu adalah baik, mesti kita lakukan, kita buat. Yang buruk mesti kita katakan itu buruk, tercela, dan mesti segera dihentikan. Karena setiap perbuatan yang buruk, yang tercela, membawa kepada kerusakan. Semakin besar perbuatan buruk yang dilakukan, maka semakin besar kerusakan yang akan muncul. Nah, apabila sudah rusak masyarakat itu, yang akan sengsara adalah manusia itu juga. Maka manusia jangan menyalahkan Allah Ta'ala, tetapi salahkan diri sendiri karena tidak mau mengikuti petunjuk yang telah Allah turunkan. Selanjutnya kita pindah ke tafsir ayat, yaitu penjelasan yang lebih panjang dari ayat. Kita mulai dari ayat yang ke-77. Walamma ja'at rusuluna lutan wa. Walamma wa yang ada di pangkal ayat itu waw ataf. Tapi ini kisahnya, ini kisah baru lagi. Ini bukan menyambung kisah Nabi Ibrahim yang sebelum ini. Kisah Nabi Ibrahim sudah selesai di ayat yang sebelum ini. Tapi mengapa ada perkataan wa'ataf, yaitu yang digunakan untuk menyambung? Maka kita sampaikan bahwasanya waw ini adalah waw yang menyambungkan, bukan menyambungkan apa yang dalam kisah, enggak. Menyambungkan kisah dengan kisah yang lain lagi. Nah, kalau sebelum ini kisah Nabi Ibrahim disambungkan dengan kisah yang lain lagi, yaitu kisah Nabi Luth alaihissalam. Atful kisah alal kisah, menyambungkan kisah dengan kisah. Jadi kalau kisah-kisah Al-Quran itu dikumpulkan menjadi satu, maka ia adalah satu kesatuan. Jadi tidak boleh kita memisahkan antara satu kisah dengan kisah yang lain. Meskipun kisah itu berbeda waktu berlakunya, meskipun kisah itu berlainan orang yang menjalani kisah tersebut, meskipun berada di tempat yang berbeda, tetapi apabila di dalam Al-Quran disebutkan, maka ia adalah sebagai satu kesatuan, yaitu kesemuanya adalah sebagai pelajaran. Maka jadikan sebagai pelajaran. Nah, di dalam pepatah kita mengatakan pelajaran itu ada yang dijadikan teladan, ada yang dijadikan sempadan. Teladan diikuti, sempadan jangan melampaui dengan melakukan perbuatan yang disebutkan. Yang baik jadikan teladan, yang buruk jadikan sempadan, jangan dibuat. Nah, kisah Nabi Luth ini adalah menerangkan perbuatan yang buruk kaum Nabi Luth, jangan sekali-kali melakukannya. Maka kita pun jaga-jaga, anak kita jaga. Apa sebab? Sebab pasti kaum ini dia akan mencari korban. Apalagi yang punya anak-anak ganteng, tampan, itu akan dikejar oleh kaum ini. Karena melalui ayat yang kita akan kaji ini, yaitu ketika ada tamu Nabi Luth yang ganteng, yang tampan, kaum itu datang bergegas ke rumah Nabi Luth untuk melakukan perbuatan yang tercela. Bermakna begitu juga pada hari ini. Maka jaga baik-baik anak-anak kita di sekolah, mesti dijaga. Dari sekolah lagi dijaga, kecil. Ya, karena kitalah yang akan memperhatikan anak kita lebih. Karena kita tidak ingin anak kita ini akan menjadi korban. Karena kalau sudah jatuh ke kelompok ini, maka kelompok ini mereka akan melakukan apa saja. Bahkan mereka sudah punya pengacara sendiri, kemudian macam-macam yang mereka punya, tempat perkumpulan sendiri, ada programnya sendiri, kemudian ada pertemuan-pertemuan yang sifatnya lokal, bahkan sampai internasional. Dan mereka akan menggunakan apa saja yang mereka miliki untuk kononnya itu adalah menjaga jati diri mereka, identitas mereka, eksistensi mereka. Nah, ini adalah istilah-istilah yang mereka gunakan. Padahal ia adalah yang dikeji, dibenci, dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kata-kata itu mesti kita sebut dan mesti kita sebarluaskan supaya tidak melihat ini adalah fenomena yang biasa. Ini adalah fenomena yang luar biasa, di luar kebiasaan, yaitu dalam keburukannya, dalam kekejiannya. Walamma ja'at rusuluna, dan ketika datang rasul-rasul kami, ketika kita mendengar kata ketika, bermakna di suatu waktu pada masa dahulu. Oh, berarti ayat ini menerangkan tentang satu peristiwa yang pernah terjadi pada suatu waktu pada masa dahulu, yaitu peristiwa itu datangnya para malaikat sebagai utusan Allah ke rumah Nabi Lut alaihi salam, Lutan, ke rumah Nabi Lut alaihi salam. Si'abihim, bagaimana suasana hati Nabi Lut dengan kedatangan tamu laki-laki yang ganteng-ganteng, yang tampan-tampan ini? Menjadi Nabi Lut menjadi susah hati, menjadi berat. Wadhaqa bihim zar'a, menjadi sempit dadanya, merasa terbeban. Apa sebab? Sebab pasti akan diganggu. Ada beberapa riwayat mengatakan bahwasanya tamu ini ketika akan ke rumah Nabi Lut alaihissalam dilihat oleh kaum. Oh, tampan-tampan sekali laki-laki itu, muda-muda sekali, dan mereka adalah tamu-tamu Nabi Lut dan sekarang ada di rumah Nabi Lut. Maka mereka pun beramai-ramai datang ke rumah Nabi Lut. Ada lagi satu riwayat menyebutkan bahwasanya awalnya mereka tidak tahu bahwasanya ada pemuda-pemuda tampan di rumah Nabi Lut alaihissalam. Mereka tak tahu. Tetapi istri Nabi Lut yang memberitahukan kepada mereka, di rumah saya ada anak-anak muda yang ganteng-ganteng, maka datanglah ke rumah saya. Nah, maka istri Nabi Lut itu adalah perempuan yang tercela karena membantu kaum yang menempati negeri Sodom itu untuk melakukan perbuatan yang terkutuk mereka. Wa qala hadza yaumun asib, dan Nabi Lut berkata hari ini adalah hari yang sangat susah sekali, berat sekali. Berat adalah tamu datang mesti dihormati, mesti dimuliakan, mesti dilindungi. Tetapi pula pada hari ini kaum mengetahui di rumah ini ada tamu yang tampan, maka ini adalah yang berat sekali. Di satu sisi aku mesti menghormati tamu-tamu, dan di sisi yang lain aku akan berhadapan dengan kaum yang begitu banyak, ramai, dan mereka memiliki kekuatan, sementara aku sendiri. Bagaimana aku akan menghadapi keadaan yang berlaku pada hari ini. Ini adalah hari yang sangat berat sekali. Berarti ayat ini menerangkan tentang suasana, tentang keadaan yang dialami oleh Nabi Luth alaihissalam. Inilah peristiwa yang berlaku pada suatu ketika dahulu, diceritakan kembali untuk dijadikan pelajaran. Nah, pada hari ini pun juga begitu. Karena suasana hati kita jadi berat juga sekarang ini. Apalagi yang punya anak yang ganteng, tampan umpamanya, dengan lingkungan yang seperti ini, wah berat sekali, berat. Kemudian apabila anak dibawa pula berkemah umpamanya, ada mulai kita risau. Bawa jalan-jalan umpamanya, ada kelompoknya pula, tak tahulah ada tugas belajar lah yang berkelompok. Kita tak tahu, bisa saja pada masa itu berlaku kejahatan yang dicela di dalam agama kita. Bisa saja terjadi. Bahkan yang lebih buruk lagi yang kita dengar sekarang adalah berlaku di tempat ibadat oleh para pendeta, yaitu mensodomi anak-anak kecil. Dan ini jumlahnya bukan sedikit, tapi jumlahnya banyak. Wah, ini bukan rahasia lagi, ini sudah terbongkar. Nah, ini adalah yang berlaku pada hari ini. Jadi jangan dikatakan, oh ini tak ada lagi pada masa sekarang, ini hanya ada pada masa Nabi Luth saja. Tidak, pada masa sekarang pun ada. Bahkan pada masa sekarang ini sudah mulai terang-terangan. Maka apa yang bisa kita lakukan? Sampaikan kebenaran ini, kemudian jaga keluarga kita, kemudian berikan pendidikan, yaitu nasihat, peringatan, kemudian penjelasan-penjelasan bahwasanya itu adalah di luar tabiat, luar tabi'i. Maknanya itu adalah ajaran sungsang, ajaran yang menyimpang, yaitu yang bertentangan dengan fitrah manusia yang suci. Fitrah manusia yang suci itu laki-laki dengan perempuan, perempuan dengan laki-laki. Maka di dalam ayat Al-Quran disebutkan di ayat yang lain tentang kaum Nabi Luth ini, yaitu Ata'tunadzukuran, apakah kamu ini mendatangi laki-laki minal alamin, dari kalangan manusia, wa tadharuna, dan kamu meninggalkan ma khalaqalakum rabbukum min azwajikum, sementara yang perempuan kamu tinggalkan. Perempuan itu diciptakan untuk berpasangan dengan laki-laki, laki-laki itu adalah pasangan bagi perempuan, tapi kamu pula mendatangi laki-laki. Wahai laki-laki, perempuan, kamu pula mendatangi perempuan, wahai perempuan. Maka dikatakan bal antum qaumun 'adun, kamu inilah betul-betul kaum yang melampaui batas, yaitu batas kewajaran, batas fitrah, yang mestinya di atas fitrah itu manusia menjalani hidup, tapi dilampaui batas fitrah itu. Binatang pun tak melakukan seperti itu. Hewan, ini kata binatang ini keraslah sedikit, biar merahlah telinga atau sedikit. Hewan pun tak melakukan yang seperti itu tuh. Ada hewan jantan suka dengan yang jantan? Enggak. Betina suka dengan betina? Enggak. Tahu dia yang jantan itu, yang betina itu pasangannya. Betina itu tahu yang jantan itu pasangannya. Manusia lebih teruk lagi daripada binatang. Tahu mana teruk itu? Oh, lebih parah lagi daripada binatang. Apa sebabnya ini? Sebabnya adalah karena otaknya yang sudah terbalik. Nah, maka disebut sungsang. Otak kalau sudah terbalik, maka yang baik dipandang buruk, yang buruk dipandang baik. Mengapa bisa terbalik seperti itu? Syaitan yang telah menguasai. Karena kalau syaitan yang menguasai manusia, maka yang halal jadi haram, yang haram jadi halal. Yang diridai oleh Allah jadi yang dimurkai oleh Allah, yang dimurkai oleh Allah itu dia pandang sesuatu yang baik. Ya, maka mereka ini merubah ukuran. Inqalabat al-ma'ayir, pengukur itu sudah mereka balikkan. Maka hukuman bagi mereka ini, negeri mereka juga dibalikkan oleh Allah Ta'ala. Kesesuaian perbuatan dengan balasan, balasan disesuaikan dengan perbuatan. Al-jaza min jinsil amal, balasan sesuai dengan apa yang mereka kerjakan. Gambaran berikutnya, itu gambaran yang pertama, yaitu gambaran peristiwa yang berlaku pada masa dahulu, yaitu suasana hati Nabi Luth alaihi salam itu terasa, suasana itu susah sekali, dada terasa sempit, kemudian hari terasa berat untuk dijalani dengan kedatangan tamu. Kemudian diterangkan pula sekarang kaum Nabi Luth bagaimana setelah mengetahui ada tamu-tamu di rumah Nabi Luth alaihi salam. Mereka membiarkan? Tidak. Mereka ingin melakukan perbuatan yang tercela dengan tamu-tamu Nabi Luth. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaih. Maka datanglah ke rumah Nabi Luth alaihissalam, menemui Nabi Luth beramai-ramai. Yuhra'una ilaihi, bukan satu dua orang, ramai-ramai, satu kumpulan. Bukan satu-satu, enggak, satu kelompok, yang setiap kelompok itu ada pula pemimpin yang membawanya di depan. Allahu Akbar. Berarti ada geng-geng, ada pula kepala gengnya itu yang membawa. Yuhra'una ilai, karena kata yuhra'un itu adalah fi'il mabni lil majhul, berbentuk pasif, digiring. Bermakna kalau digiring bermakna ada yang menggiring. Siapa yang menggiring? Pemimpinnya, pemimpin kelompok itu yang menggiring. Oh, berarti dapat pelajaran kita pada hari ini. Geng-geng yang ada, geng gay, geng lesbian pada hari ini, ada ketua kelompoknya. Ada ketuanya? Ada tak ketua gengnya? Ada. Siapa yang di Pekanbaru ini ketuanya? Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dan sebelumnya adalah mereka itu melakukan perbuatan yang buruk, yang tercela. Dan adalah sebelumnya. Mengapa ada kata dan sebelumnya? Pada waktu itu mereka melakukan perbuatan yang tercela pada masa itu. Sebelumnya, oh berarti sudah semenjak dahulu mereka melakukannya. Oh, kalau sudah semenjak dahulu bermakna sudah menjadi budaya di negeri itu, adalah budaya yang tercela. Laki-laki suka laki-laki, perempuan suka perempuan. Qala, Nabi Luth berkata. Jadi Nabi Luth hadapi keadaan, karena kaum sudah datang ke rumahnya, jumlahnya ramai. Maka Nabi Luth mengatakan, ya qaumi, wahai kaumku. Nabi Luth menyampaikan apa adanya, yaitu haula ibanati hunna atharu lakum, anak-anak perempuanku ini adalah anak-anak perempuanku, maka anak perempuanku ini nikahi, jangan laki-laki yang kamu cari, yang kamu ambil untuk memuaskan hawa nafsumu. Tak, nih ada anak-anak perempuanku. Nah, di dalam tafsir disebutkan bahwasanya anak perempuan Nabi Luth itu hanya 2 orang. Jadi apa maknanya? Sementara kan yang datang itu kan ramai, satu kaum ramai. Maka penjelasannya adalah Nabi Luth seorang nabi adalah bapak kepada kaum yang diutus. Berapa ramainya kaum Nabi Luth alaihissalam, maka Nabi Luth sebagai bapak kaum itu, maka apabila sebagai bapak, maka anak-anak perempuan yang ada di kaum itu sebagai anak-anak Nabi Luth alaihissalam. Ini perumpamannya sama, umpamanya anak perempuan saya 2 cuma. Tetapi karena kita ini punya pondok pesantren, umpamanya di pondok pesantren itu ada anak-anak perempuan ramai, umpamanya sampai 500 orang, maka kita akan mengatakan ini anak-anak perempuanku. Bukan bermakna anak perempuan, anak kandung, tidak. Begitu juga perkataan Nabi Luth di dalam ayat ini. Ini anak-anak perempuanku, yaitu anak-anak perempuan, anak-anak perempuan dari kaumku ini, inilah nikahi olehmu. Hunna atharu lakum, mereka ini adalah baik bagimu, yang suci, untuk yang tepat untuk menjaga kesucianmu apabila kamu ingin menyampaikan kecenderungan hawa nafsumu itu, yaitu yang tepat, yang benar, yaitu anak-anak perempuan. Ini bukan bermakna atharu di sini adalah lebih suci, maknanya dengan laki-laki suci kemudian dengan perempuan lebih suci, bukan begitu maknanya. Itu nanti akan difahami perkataan ini menjadi perkataan isim tafdil. Tapi di sini ini bukan maknanya seperti itu. Maknanya adalah untuk menerangkan bersangatan, sangat-sangat, sangat-sangat yang di sangat-sangat terpuji apabila kamu, bukannya mereka mendatangi laki-laki itu terpuji, tidak, tetapi untuk menerangkan bahwasanya laki-laki menikahi perempuan itulah yang sangat terpuji. Bukan menerangkan bahwasanya laki menikahi laki-laki itu terpuji juga, enggak. Nah, ini untuk menerangkan lil mubalaghah, untuk menerangkan bersangatan dalam menjelaskan bahwasanya menikahi perempuan itu adalah yang baik, yang lebih baik. Dengan tidak membawa makna bahwasanya, nah ini perlu diulang berkali-kali ini supaya jangan salah faham, karena nanti dengan ayat ini bisa pula oleh mereka ini jadikan dalil. Oh, berarti kalaupun laki dengan laki-laki tidak dikatakan lebih baik, tapi kan masih tetap baik. Oh, enggak, bukan begitu maknanya. Maknanya di sini, athhar di sini bukan maknanya adalah athhar lebih baik, bahwasanya laki-laki dengan perempuan itu lebih baik daripada laki-laki dengan laki-laki, tidak. Laki-laki dengan laki-laki buruk, tercela. Kemudian untuk menerangkan bahwasanya dengan perempuan itu yang sesuai dengan fitrah manusia, maka dimunculkanlah sebagai yang suci, yang bersih, yang mulia, dengan menggunakan perkataan athhar dengan membawa makna bersangatan. Jadi jangan salah faham ya, karena bisa saja dengan memahami salah perkataan ini maka akan salah pula kandungan, akan salah pula memahami kandungan dari ayat. Fattaqullah, maka bertakwalah kamu kepada Allah, wala tuhzuni fi daifi, dan janganlah kamu menghinakanku, yaitu dengan mengganggu tamuku. Jadi Nabi Luth alaihissalam meminta kepada kaumnya untuk tidak mengganggu tamu yang datang. Kemudian sebelumnya adalah mengingatkan mereka bahwasanya perbuatan yang mereka lakukan itu adalah perbuatan yang tercela, yaitu apabila menyukai kawan sejenis, menyukai manusia sejenis, menyukai yang sejenis, yang sejenis. Alaisa minkum rajulun rasyid, apakah tidak ada dari kalangan kamu ini orang yang berakal? Maknanya yang menggunakan akal dengan benar. Yang menggunakan akal dengan benar pasti sesuai dengan fitrah yang suci, maka tidak akan mungkin laki-laki memilih laki-laki. Pastilah orang yang berakal sesuai dengan fitrah, yang laki-laki itu sukanya kepada yang perempuan. Tapi mereka ini baru bersyahwat, yang laki-laki itu kalau dengan laki-laki. Oh, itulah mereka. Ta'tunar rijal syahwatan min dunin nisa. Kamu ini bersyahwat kepada laki-laki dan tak bersyahwat kepada perempuan. Nah, ini bermakna sudah telah merusak fitrah yang suci sehingga berubah dari keadaannya yang awal. Keadaan yang awal manusia adalah manusia yang laki-laki Allah sukakan kepada yang perempuan. Yang perempuan Allah letakkan kesukaan kepada laki-laki. Tak mengikutinya, yaitu dengan perkataan mereka, laqad alimta ma lana fi banatika min haq, kamu dah tahu wahai Lut bahwasanya kami tak punya keinginan dengan anak-anak perempuan. Dengan perempuan kami tak suka, kami tak ada keinginan, tak ada syahwat kami dengan perempuan. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, dan kamu sungguh tahu bahwasanya kami hanya suka seperti yang kamu ketahui, yaitu laki-laki suka pada laki-laki. Itu yang kami inginkan. Kami laki-laki suka pada yang laki-laki. Dan kami yang perempuan, ini dari kaum Nabi Luth itu, suka kepada yang perempuan. Oh, jadi mereka ini tak mau menerima kebenaran yang disampaikan oleh Nabi Luth alaihi salam. Maka apa daya Nabi Luth? Tak ada daya. Nabi Luth sendiri tak punya kekuatan, dan tak ada keluarga atau orang atau kumpulan yang membantu Nabi Luth alaihi salam dari upaya jahat yang dilakukan oleh kaumnya. Maka Nabi Luth berkata, "Lau anna li bikum quwwah, kalau aku punya kekuatan untuk menghalangmu, aku akan halang kamu dari perbuatanmu yang tercela, wahai kaumku. Tapi apa daya, aku tak punya kekuatan, aku sendiri. Au awi ila ruknin syadid, atau aku bisa memohon perlindungan kepada satu keluarga, satu kumpulan yang punya kekuatan, aku akan minta tolong untuk memberikan perlindungan supaya tamu-tamu ini tidak menjadi korban dari kejahatanmu, wahai para kaumku. Tapi apa daya, aku tak punya keluarga yang bisa membantuku." Nah, sampai di sini nampaknya sudah menerangkan suatu gambaran bahwasanya Nabi Luth alaihi salam tak ada upaya lagi. Maka penyelesaian yang ditempuh oleh Nabi Luth alaihi salam adalah menyerahkannya kepada Allah. Allah sajalah yang akan menyelesaikan. Seperti apa Allah menyelesaikannya? Yaitu pada pertemuan yang akan datang, yaitu Allah menimpakan hujan batu dari langit, kemudian malaikat dengan mengepakkan sayapnya, maka mereka pun menjadi buta. Dan itu berlaku di malam hari sebelum subuh datang menjelang. Jadi belum lagi subuh, mereka sudah mati bergelimpangan di rumah mereka. Dan Allah melalui perantaraan malaikat memerintahkan Nabi Luth untuk keluar dari kampung itu, karena negeri itu adalah negeri yang buruk, negeri yang tercela. Nah, ini akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang, yaitu di beberapa ayat yang berikutnya. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini ada manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.